Belai kotor party mengnugzaka train hai ni hai. Accident ang mani nugzaka sangrong sal ni sanja dambrei tamani jorawo. Koktamani bisingti saiman jaka Agartala Mumbai Lokmanya Tilak Express sangrong sal ni phunga Isheeri Mumbai bekhak thangui tongmani jorawo dima hasawo sawgui keno dera thanibo khoroksani phano tabok jora dera mangni koktama manyakho Jangrano phonogui tangwo sangrong salni sanja dambrei tammane jorani koktama Mumbai bai aguli eba Agartala lai sonai hati barsawo waini lai sonai abono filjakha haini hai dima hasau hangkorwo sathai klaibo Mumbai bukhago thangui tongmani sangrong salni phung Isheeri wo dima hasau hangkor sawui keno rel line ni keplewi thangmani baino mohai deramang dera thaniwo khungbrei dabba keplewi thangka line ni piaba khoroksa phano deramani koktama korei tabok jora Sengrano phonogui tangwo breaking news kotor koktama sengrano phonogui tangwo Lokmanya Tilak Express train line ni keplewi thangmani bai dabba khongbrei goirogui thangka eba line ni keplewi thangma bai tabok jora kokmani bisingti saiman jakha khoroksa phano deramani kokma korei piaba belai kirima sungsapati meng nugjak phiuka haini hai haste agulini simi Mumbai thangui tongmani jorawono dima hasau hangkoro deramang nonoi koktama